Moien alleguer, ech sinn d'Marylis a presentéieren iech haut eise Projet Starter Pack. Et ass eng kompakt Basisformatioun fir Mënsche mat enger intellektueller Beanträchtegung. Als APEM si mir eng Fondatioun, déi sech zënter Jore fir d'Inklusioun an d'Selbstbestëmmung asetzt. Mir gesinn an deene leschte Joren duerch d'Ëmsetzung vu verschiddene digitale Projeten, datt vill Mënsche mat enger intellektueller Beanträchtegung vill Barrièren an der digitaler Welt erliewen. Mir wëllen hëllefen, dës Barrièren z'iwwerwannen. Mee wou fänken dës Barrièren un? Du hues ee Smartphone, mee du hues zum Beispill Schwieregkeeten, QR-Coden ze scannen. Oder du wëlls dir en App-Konto erstellen, mee du fënns dat ze komplizéiert. Du hues ee Computer, mee du weess nach net, wéi een den Internet am Alldag benotze kann. Dëst si just e puer vun de Problematiken, mat deene ville Mënsche mat enger intellektueller Beanträchtegung konfrontéiert ginn. Fir déi all ze beäntwerten, proposéiere mir eise Starter Pack. An hei kënnt Dir alles léieren, wat Dir braucht, fir an der digitaler Welt unzefänken. Wat ass eise Starter Pack? Eise Starter Pack besteet aus Formatiounsmoduller. En ass speziell u Leit mat enger intellektueller Beanträchtegung ugepasst. D'Inhalter sinn op liichter Sprooch an op Lëtzebuergesch. Wéi setze mir dëse Projet ëm? Mir setzen de Projet an 3 Phasen ëm. An der éischter Phas definéiere mir d'Formatiounsmoduller, baséiert op der Analys vun aneren digitale Projeten. Dëst geschitt mat enger inklusiver Ekipp. Dono teste mir de Starter Pack mat eisen Zilgruppen an adaptéieren alles fir eng besser Verständlechkeet. An zu gudder Lescht ginn d'Formatiounsmoduller an d'Handbicher op eiser Lernplattform verëffentlecht. A wat fir eng Formater wäert et de Starter Pack ginn? Ganz nom Motto Design for all a liichter Kommunikatioun ass dëst Handbuch fir jiddereen accessibel. Du kanns an dengem Rhythmus alleng léieren oder zesumme mat aneren. Mam Handbuch, mam Computer oder mat Videoen. Mir freeën eis, Iech de Starter Pack am nächste Joer ze presentéieren an invitéieren Iech elo schonn eis aner Projeten op eiser Website lern-plattform.lu z'entdecken. Villmools Merci!